nyatakakawo ɖem fiafiam be aƒetɔ yi ke woyɔna be apreku abe nenye ye nye dukplɔla nana do alo nenye ye ele dukplɔla ƒe zi yi ke dzi wòle fia ne yenye dzodɔwɔla yi ke ne kpɔ míaƒe egaɖoɖo ƒe nyawo dzi gbotɔkɛyinoforia ta ne yenye xoxo nukpala veviwo nyadzɔdzɔ de dzesi ebe aƒetɔ apreku anye ama de yi ke ebli hozi eve sɔn be ya atso aflaga ne npp dunyahala ne ya ava zo dukplɔla ne ghana gake mɔnkpɔkpɔmɔ esu susi wo le ƒe ɔu hoʋliʋli zeveya kata me me edu dzi ke wo atso aflaga ne. NPP dunyahahawo ye enya yiwo ɖem dodome aprekuɖi gblɔbe nenyeba ne le nku ɖe bubutɔkɛ nufoɖi ata ƒe dɔwɔn nɔwu kple alɛnke ko ganyawo mo va afɔ tsɔm o dzumeviwo katã woti dzodzodzo be awu ehia be dukplɔla na nyea afi dukplɔla gbe bi menyago enye nu yi ke ekpɔm ko abe dada le dzumeviwo ƒe enyawo alo esewo dzi ene ta eyi abe ame ɖeka enea meyi yi nye dukplɔla nana do eyi ke ko dumevi wonye aɖe nenem ƒe enya gblɔ kɔ ye bubutɔkɛn ofuriatanya ge yi ke wolebele yi ke menu fom fia ne ɛla ƒe me eƒe nyanua ke hã egbede dzesiri be mayi yi ke ko sotakpekpemenɔla aɖewo vevietɔwo nye npp ƒe akpadzi wo ho dogo eva gblɔ bukeke be dukplɔla ehɛn abe na ada si bubutɔkɛn ofuri ata ŋua. Ɛma yi katã, mɛgadze be dukplɔla, naganu afɔlilima anyigba o. Doko dze be wa azɔ ɖe ŋgɔgbe kɔa. Anya bubutɔkɛn, wòforia ta. Bɔleke mewo katã me hã, egbe be, yɛmɛ nya go, ta yi abe ame ɖeka nɛ, n'amɛnokpɔkpɔ ɖo su esi abe dukplɔla ene. Ne nya bubutɔkɛn, wòforia ta wo ɛda aƒeme xoxo eɖanya yiwo katã gblɔ le yi mɛ ke wonɔ nume dem nɔ dzeɖoɖo tɔxɛ aɖe wɔm le ghana nyadzɔdzɔdɔwɔƒe gã yi kenya ghana broadcasting corporation gbc a ye wo ɖe nya yiwo katã ɛgblɔ le.